Barc Gwledig Pembrey, lle mae Penrhyn Gŵyr yn cwrdd â glannau Bae Caerfyrddin i greu cefndir godidog iawn. Does dim gwadu bod un ddiwrnod allan heb ei ail, ac yn un o uchafbwyntiau Cymru hefyd. Mae traeth gwyn Cefn Sidan yn ymestyn dros 9 milltir i gyd, ond dim ond yn rhan o beth sydd gan Parc Pembrey i'w gynnig. Dyma'r lle i ddod felly os i chi am dorheulio neu chwarae yn y tywod, ac wrth gwrs, i fwynhau aer y môr. Ond mawredd y parc gwledig yma yw'r ffaith ei fod e mor wledig. Mae mwy i'r lle na'r traeth yn unig, gyda dros 200 hecter o goedwigoedd a pharcdir i'w fwynhau hefyd. Mae Pembrey yn le anhygoel i ddod â'r teulu, ac mae 'na ddigon o weithgareddau yma i ddyfyru pob oed. Ond os nad yw'r golff a'r holl rhedeg o gwmpas yn ddigon i'ch blino chi, mae'n bosib heirio beiciau yma, yn ogystal â mynd i ferlota. Ac i'r rheini ohonoch chi sy'n ysu am antur, mae 'na weithgareddau annisgwyl i chi yma hefyd. Does dim angen teithio i'r Swistir i fynd i sgïo. Mae gan Pembrey dau llethr sgïo i sgïwyr o bob gallu. Ac os y'ch chi'n hynod o anturiaethus, Beth am drio'r toboganau, yr hira yng Nghymru? Dwi'n sicr, unwaith i chi ddarganfod Parc Pembrey, byddwch chi am ddychwelyd yma dro ar ôl tro.